Terima kasih juga karena sudi memilih saya sebagai responden untuk kajian kamu. Nama saya Jigo Valentine Loda, kini mengajar di SMP Sok. Dan jawatan sedikit jawatan sebagai ketua bidang kemanusiaan. Itu aja. Uh, Kalau dikira sekarang nih dari awal itu sudah dalam 31, kurang 31 tahun lah dari awal. Ada sedikit lah barangkali. Oke, oke, terima kasih. Baik, sebenarnya career sebagai seorang guru ini bermula sebagai guru sandaran saja uh, di SMB, Sekolah Menengah Vokasional Kiningau, dalam tahun 1986 sehingga 1990 sebagai guru sandaran tidak terlatih lah. Yaitu sebagai kerja menamatkan SPVM ataupun Sijil Berjalan Vokasional Malaysia di kolej yang sama lah, di sekolah yang sama. Kini dipanggil sebagai kolej vokasional. Dan selepas itu dalam tahun 1990 ditawarkan sebagai kursus guru lah, perguruan. Maksudnya di maktab. Dalam tahun 1990 KDC di Maktab Kiningau, kini IPJ lah dipanggil. Kemudian tamat pada 1993. Selepas itu jadilah sebagai guru terlatih. Guru terlatih kemudian ditempatkan di sekolah yang sama, SMB Kiningau. Tapi oleh karena sijil yang saya buat itu di maktab adalah sekolah rendah, jadi saya minta dipindahkan ke SK Logan lah. Dan saya itu saya bertugas terus di SK Logan dari 1993 dalam bidang pengajian Melayu sekolah rendah. Maka bermulalah itu career sebagai guru, sebenarnya guru terlatih. Dan biasalah di sekolah rendah ini bermacam-macam lah dia punya subjek mengajar, walaupun pengajian Melayu tapi mengajar juga subjek-subjek musik, PJ dan sebagainya untuk mengisi kekurangan guru option. Terima kasih. Baik, sebenarnya career sebagai seorang guru ini bermula sebagai guru sandaran saja di SMB, Sekolah Menengah Vokasional Kiningau, dalam tahun 1986 sehingga 1990 sebagai guru sandaran tidak terlatih lah. Yaitu sebagai kerja menamatkan SPVM ataupun Sijil Berjalan Vokasional Malaysia di kolej yang sama lah, di sekolah yang sama. Kini dipanggil sebagai kolej vokasional. Dan selepas itu dalam tahun 1990 ditawarkan sebagai kursus guru lah, perguruan. Maksudnya di maktab. Dalam tahun 1990 KDC di Maktab Kiningau, kini IPJ lah dipanggil. Kemudian tamat pada 1993. Selepas itu jadilah sebagai guru terlatih. Guru terlatih kemudian ditempatkan di sekolah yang sama, SMB Kiningau. Tapi oleh karena sijil yang saya buat itu di maktab adalah sekolah rendah, jadi saya minta dipindahkan ke SK Logan lah. Dan saya itu saya bertugas terus di SK Logan dari 1993 dalam bidang pengajian Melayu sekolah rendah. Maka bermulalah itu career sebagai guru, sebenarnya guru terlatih. Kalau tentang cabaran ini sebenarnya banyak sangat, banyak cabaran, tapi saya ambil satu contoh yang agak besar lah. Sepanjang menjadi guru inilah dalam 30 lebih tahun ini, saya baikkan pada dua cabaran besar. Yang pertama ialah tentang perkembangan mobility pendidikan, di mana dasar pendidikan kita ini memperkenalkan sistem
digitalisasi di sekolah-sekolah. Jadi masalah di apa ini di sekolah saya yang kira pedalaman itu luar bandar, cabaran yang paling besar ya dari segi fasilitas sekolah lah, di mana kelengkapan sekolah agak kurang untuk kita menyambut jabaran ataupun arahan daripada jabatan untuk menjadikan sekolah itu sebagai satu sekolah yang melaksanakan semua sistem digital, ICT dan sebagainya. Dan Malangga di sekolah saya itu memang karena di pedalaman, satu cabarannya sebelum ini internet yang agak tidak stabil lah, memang tidak stabil. Kemudian yang keduanya ialah prasarana sekolahnya, di mana kita punya di tempat kami itu ada satu saja bilik ICT, bilik ICT dengan bakalan kalau tidak salah 8 buah komputer saja. Jadi tidak dapat menampung untuk pelajar-pelajar itulah untuk pembelajaran interaktif. Dan di kelas pula langsung tiada, kalau di sekolah-sekolah bandar ini ada TV dan sebagainya, ini kan dibekalkan dengan sound system, komputer dan sebagainya. Tapi tempat saya memang tiada. Jadi itu cabaran besar untuk kami melaksanakan ini dasar kerajaan tentang ini dalam pendidikan ini, terutama sekali dalam sistem digital dan interaktif ini. Kemudian ini salah satu lagi yang menjadikan itu adalah apa ini jurang. Ini pun sama juga banyak betul pengalaman pahit manis, orang bilang pahit manis, memang banyak pengalaman panjang apalagi dalam tempo yang begitu lama. Tetapi saya ambil satu saja yang memang saya tidak dapat lupa dan saya sangat menghargai karena dia melibatkan seluruh sekolah, satu sekolah kami SMK Soklah, di mana masa saya datang di sekolah itu, ini tentang GPS sekolah, grade purata sekolah, kedudukan jadi antara 12 buah sekolah di daerah Keningkola. Masa saya datang di sana 2010, sekolah itu berada di skala 7. Jamnya skala ini 1/8, 1 itu paling bagus lah. Sudah Bang Cemerlang lah itu sekolah. Jadi masa itu sekolah itu berada di skala 7 plus lah. Pertama sempat saya tidak dapat bagi itu tetap tepatnya, tapi di kepala 7 lah. Dan sentiasa dipanggil, biasalah kalau pemeriksaan masa itu ada SPM dan PMR lagi. Sentiasa dipanggil ke pejabat untuk berdialog prestasi, orang bilang. Berdialog prestasi, ditanya kenapa jadi bagian itulah. Jadi masa itu di 2014 saya menjawab sebagai ketua bidang, sudah itu akan menjawab yang lebih-lebih lah, terpaksa lah mencari jawaban yang untuk memuaskan keadaan itu. Dan memang tukar bergerak, di mana di 2014 itu bila terlibat dengan kita panggil dialog prestasi itu timbul satu perasaan untuk berusaha lah macam mana cara kita supaya kita boleh lonjak sekurang-kurangnya di skala 6 dan seterusnya. Tapi dalam beberapa tahun itu tiba-tiba sampai 2020 masih lagi tidak dapat. Kalau dia naik pun dalam 7, mungkin dia turun 7.2 begitu, tapi masih di kepala 7. Jadi kami pun ini pun disingkatkan cerita juga, pasukan akademik di sekolah, penekanan 1 saya sebagai ketua bidang kemanusiaan, bidang bahasa, bidang sains dan genetik, kemudian satu lagi bidang teknik vokasional. Kami coba berkolaborasi lah dengan sesama kami di sana dengan di pejabat untuk berusaha mencari jalan penyelesaian untuk meningkatkan teman-teman meningkatkan untuk mencari program dan sebagainya lah, macam-macam program kami sediakan untuk panitia. Jadi dalam usaha yang bertahun-tahun itu, syukurlah pada tahun 2021 selepas masa selepas pandemik itu 2021 tiba-tiba jadi satu kejutan, mungkin sudah kelanjutan kami mengenal. Kemudian dia naik terus kepada 2 poin lebih, jadi dia pergi di skala 5.
Jadi sekolah yang seronok itu kami punya sekolah terus apalah naik nama untuk disebut-sebut dia sangat seronok lah. Dan cabaran yang itu kami bagaimana supaya kami boleh mengekalkan kedudukan itu. Jadi cukup dia sepakatin dari tahun itu sampai sekarang ini masih walaupun masih di kepala 5 tapi semakin mendekat ke skala 4. Jadi itu ya usaha kami sekarang ini kami mau capai itu 4 lah, kepala 4. Harap-harap akan berjaya lah, tapi usaha itu tetap berjalan. Itu yang satu yang saya sangat apa ini pengalaman yang sangat berharga lah. Oh, oke, yang ini pula kan tentang perubahan pengajaran, pendekatan pengajaran ini zaman dahulu dan sekarang. Sebab saya ini memang masuk dalam era masih termasuk dalam era yang lama lah. Jadi kalau di sini saya boleh pecahkan kepada 3 era ini. Satu kurikulum lama yaitu uh, sebelum inilah 83 dan sebelum itu. Kemudian kurikulum baru sekolah rendah tahun dia panggil KBSR 83 sampai 2010 kalau tidak salah. Kemudian untuk sekolah menengah pula dia panggil KBSM, kurikulum baru sekolah menengah 88 2016. Ini saya bermula masa saya di SMB dia KBSM sudah. Kemudian itu dua kurikulum KLSR, KBSR, kemudian KBSM. Kemudian sekarang ini yang barulah 2011 adalah KSSM bagi sekolah ini sekolah menengah lah. KSSR pula untuk sekolah rendah 2011, KSSM 2017 bagi sekolah menengah sampai kini lah. Jadi sebagai guru yang lama ini, memang jelas sekali dia punya masalah dan perubahan dari segi perubahan pendekatan lah kemajuan sistem pendidikan ini. Jadi apa yang kalau saya lah, saya punya pengalaman apa yang saya buat ialah saya perlu menyesuaikan kaedah itu, kaedah pengajaran dari yang lama kepada yang baru ini melalui satunya ialah ini salah satunya PLC dia panggil satu ini program kita bersama dengan guru-guru yang berpengalaman, kemudian kita berbengkel bersama lah untuk mencari dia punya apa ini penyelesaian lah untuk mendapatkan pengalaman. Sebab kalau macam saya ini lebih dibagi julukan sebagai golongan kami lah, maksud saya dengan golongan kami yang lama ini, kami pernah mendapat julukan sebagai ini guru zaman typewriter. Mungkin zaman kamu ini mungkin tidak jumpa sudah tuh typewriter yang kata-kata itu. Jadi itulah dia punya cabaran. Jadi dari segi peranan guru, kemudian yang kami buatlah saya salah satu dari peranan guru dahulu itu adalah guru yang kita panggil sebagai cok entok sejak dulu sebagai sumber ilmu. Tapi sekarang ini dia adalah berbentuk fasilitator atau pembimbing. Itu juga dengan sistem kaidah pengajaran dia berpusat sebelum ini era lama ini guru saja kepada murid. Kemudian sekarang ini berpusatkan murid. Guru, murid, guru dan murid ke murid. Yang sekarang ini yang lebih baik lah. Kemudian dari segi penggunaan teknologi juga. Kalau dulu paling kuat pun kalau tidak silap saya proyektor yang termaju dalam masa itulah. Dia punya kita panggilnya cara kita melaksanakan PDP lah, PDPC, PDP lah kalau dulu. Tapi sekarang ini ya dulu pula ada harapan buku teks, catat nota, itulah. Jadi guru pun akan ikut itu sebab itulah eranya. Tapi sekarang ini memang serba baru, serba canggih orang bilang, sebab ada komputer, kan ada komputer, kemudian ada internet, ada aplikasi digital
ya dan sebagainya. Walaupun di tempat saya masih kurang fasiliti, tapi ada juga guru-guru yang coba untuk itulah membawa sendiri. Kemudian penglibatan murid pula, kalau dulu ini dia lebih banyak mendengar dan mencatat, dengar, catat itu saja. Tapi sekarang ini murid pada masa kini kita buat kumpulan, kita buat kumpulan, buat proyek, kemudian pembelajaran sendiri, ada lagi online kelas. Nah, itu yang sekarang inilah perubahannya lah. Kemudian ada jabatan kawasan khusus berebut tinggi lah. Dari pengendalian alat apanya ICT dan sebagainya, kami terpaksa begitu. Sebab jabaran dia guru-guru baru itu yang zaman sekarang memang terdekat dengan sistem inilah digital dan sebagainya, satu teknologi. Begitu juga kami mengharapkan, bukan lagi mengharapkan, kami pernah minta unit teknologi pendidikan untuk datang di sekolah dan bagi kami pendedahan itu, pendedahan tentang teknologi pendidikan lah. Dan syukur juga doang datang, kadang-kadang ada dari pejabat UPPD sudah datang, ada yang dari KK, kemudian dapat program orang itu belum datang lah, berebut lagi di mana-mana sekolah pun. Oke, selain pada itu cara untuk mendapatkan itu ialah adakan perkongsian lah dengan rekan-rekan yang boleh mengendalikan itu, guru-guru baru lah, terutama untuk PLC, bengkel dan sebagainya. Bagi saya apa yang penting adalah menjadikan diri kita mesra dengan kemajuan teknologi. Sebab kalau kita takut dengan, macam orang lama ini kan, ramai yang takut. Dia takut untuk explore benda itu, takut rusak dan sebagainya. Jadi kalau saya ini, cara saya kena mesra dengan peralatan segala apalah, perlengkapan gadget dan sebagainya, tanpa rasa takut untuk rusak. Dan kena rajin juga untuk cari tutor macam yang online ya kan, ataupun biasanya sekarang ini ada kita panggil bimbingan dalam aplikasi macam YouTube, ada buat yang itu, jadi kena rajin tengok, belajar selagi dia baik, belajarlah macam di pasar macam Canva, dia kita pun standar guru Malaysia 2.0 ini. Dia SGM ini sebenarnya dia bermula pada 2009. SGM pertama 2009 dan ditambah baik terus kepada 2.0 lah. Kemudian sekarang ini di dalam SGM ini dia letak tuh RTM kurang begitulah. Oke, jadi komponen utama di dalam SGM ini ialah satunya adalah orientasi ilmu. Yaitu guru, maksud orientasi ilmu ini adalah SDN menjadikan itu sebagai satu platform ataupun kayu ukur untuk guru lah. Siapa yang guru atau yang bakal menjadi guru. Salah satunya adalah yang disebut tadi orientasi ilmu, di mana guru perlu menguasai kandungan mata pelajaran, subjek yang diajar itu. Oke, dia perlu menguasai kandungan mata pelajaran. Kemudian yang kedua dari segi pedagogi, kemudian perkembangan pendidikan semasa. Perkembangan pendidikan semasa lah. Oke, kemudian yang kedua ialah instrumen profesional, guru menggunakan kemahiran strategi. Oke, kemahiran berstrategi, teknologi dan amalan baik dalam PDPC. Maksudnya di sini ialah kemahiran strategi itu ialah contoh tadi, apakah itu yang sesuai untuk kita gunakan terhadap murid ini. Sebab sekarang ini dia sistem berkumpulan, bukan lagi berbentuk kuliah, tapi berbentuk kumpulan. Oke, PEK 21 dia panggil, pendidikan abad 21. Jadi sebagai guru kita perlu mahir untuk memilih strategi yang sesuai untuk setiap kumpulan itu. Oke, begitu juga dengan penggunaan teknologi dan amalan baik. Kemudian yang ketiga adalah orientasi ilmu, yaitu guru mengamalkan etika yang sedia kita belajar tentang etika keguruan, integriti, kebolehan
lagi satu adalah empati. Empati maksudnya bagaimana kita boleh masuk tempat empati, mungkin tidak akan selesai, tapi empati bagaimana kita boleh masuk membantu mereka yang memerlukan bantuan. Kita punya klien di sini murid, jadi bagaimana kita boleh membantu murid itu menangani masalah itu. Dia nilai murni dalam menjalankan tugasnya. Ya, jadi ringkasnya SGM ini ataupun standar guru Malaysia 2.0 ini merupakan standar profesional keguruan yang menetapkan kompetensi, kebolehan seorang guru dari segi amalan, nilai, dan juga memastikan pendidikan berkualitas dan menjamin kemandirian murid. Kemudian yang seterusnya adalah membina keyakinan dan profesionalisme, pengalaman mengajar. Pengalaman mengajar itu menjadikan kita yakin dengan kerja atau tugasan kita, cabaran kita dengan beretika dan berupaya melaksanakan tanggung jawab dengan teman. Jadi sebenarnya pengalaman kita mengajar itu sebenarnya adalah guru yang terbaik untuk seorang guru. Walaupun kita sudah belajar di maktab di universitas tentang keguruan, tapi sebenarnya bila di luar itu pengalaman yang kita lalui itu yang akan menjadi guru kita sebenarnya, menjadi guru kita yang lebih baik. Sebab di sana kita boleh mengatasi, menyelesaikan masalah, memikirkan cara baru dan sebagainya, terutama sekali dalam PDPC lah. Oke, ciri-ciri yang ada pada guru profesional selaras dengan standar guru Malaysia ini ialah yang pertama sekali ialah guru itu, tapi seseorang itu mestilah berilmu dan kompeten terhadap dia punya option dia lah, ataupun tugas-tugas yang diberikan. Dia mesti itulah berilmu dan kompeten. Satu contoh yang saya cakap tadi itu ialah seorang guru itu mesti boleh menguasai kandungan mata pelajaran, ataupun sekarang ini dipanggil DSKP. Dia mesti boleh menguasai itu supaya dia boleh menyampaikan mata pelajaran itu, pembelajaran dalam mata pelajaran itu dengan baik, dengan ditambah dengan pedagogi yang dipelajari lah, digunakan lah. Kemudian satu ialah guru sentiasa meningkatkan pengetahuan dan kemahiran melalui pembelajaran yang berterusan. Dia itu berilmu dan kompeten. Dia sentiasa belajar, macam apa yang disebut itu belajar itu tidak ada limit ya. Tidak limit. Jadi guru pun sentiasa begitu mencari peningkatan belajar. Yang kedua ini adalah dia mestilah seorang yang berkemahiran profesional. Boleh merancang, melaksana, dan menilai pembelajaran yang berkesan. Itulah ciri guru profesional yang buat garis panduan di dalam SGM ini. Yaitu dia boleh guru berkemahiran profesional merancang, melaksana, dan menilai pengajaran yang berkesan. Kemudian memperbagaikan strategi PDP. Tidak, dia maksudnya dia boleh. Ini tidak sesuai, dia akan coba ganti dengan strategi yang lain. Sehinggalah murid tadi dapat. Kemudian dia baik dalam pendidikan lah, teknologi pendidikan. Dia baik dalam teknologi pendidikan. Tapi kalau ini saya rasa kalau yang zaman sekarang ini dia kurang sedikit cabaran dia lah. Sebab semua hebat di dalam teknologi pendidikan. Kemudian ciri yang ketiga ialah seorang yang beretika dan berintegritas. Etika dan integriti yaitu amanah, jujur, dan bertanggung jawab dalam melaksanakan tugas. Contoh dia yang saya boleh bagi di sini sebenarnya di sekolah ialah datang ke sekolah awal pagi. Contohnya kita pansiin jam 7. Contohnya jam 7 kan dia akan datang di bawah jam 7. Jam 7 sampai sudahlah. Di kelas dia ada kelas
jam 8, 9, maksudnya sebelum jam 8 itu dia sudah berada di kelas itu, dan habis jam 9 baru dia akan dapat. Itulah maksud dia menjalankan orang yang beretika dan berintegritas. Oke, dan satu lagi ialah mematuhi etika keguruan dan peraturan dalam perkhidmatan. Penting. Nanti bakal guru akan belajar itu apa itu etika keguruan dan juga peraturan dalam perkhidmatan. Jelas banyak dia itulah. Jadi sebagai guru yang guru personal SDM ini, dia mesti boleh mematuhi etika keguruan dan peraturan perkhidmatan. Yang keempat adalah guru itu menjalankan apa kita panggil ini sistem yang sekarang, bukan lagi yang sistem dulu, yaitu dia mengutamakan murid, dia berpusatkan murid. Dia adalah kita masuk di sana, kita tarik murid untuk pertama, kemudian selepas itu bagi kerja murid itu akan buat sendiri, yaitu mengutamakan murid sebagai klien lah. Kita utamakan murid sebagai klien dari segi pembelajaran, satu, bagi dia peluang untuk belajar apapun. Oke. Kemudian yang kedua adalah dari segi kebajikan murid, terutama di tempat kami ini, tempat saya ini memang ialah ekonomi dia ini kan, jadi kadang-kadang ada yang tidak makan pagi, jadi dia sakit, jadi kita bagi kebajikan lah, mungkin kita beli makanan ke ataupun mana-mana guru yang lain lah, cuma kita jalankan itu maksud dia kebajikan terhadap murid. Kemudian yang seterusnya adalah keselamatan murid di dalam kelas. Sudah sebabnya kita tidak boleh tinggalkan, karena berintegritas di dalam kelas. Jangan sekali-kali tinggalkan kelas untuk mengelak kepada sesuatu yang tidak baik berlaku. Sebab keselamatan murid itu adalah tanggung jawab guru masa itu, dan keseluruhannya tanggung jawab pendampingnya dari masuk sampai pulang. Oke. Kemudian satu lagi adalah dari segi perkembangan sasea murid. Ada yang nampak dia perkembangan sasea ini, maksudnya kita ajar tidak juga dapat, kita bagi dia tidak juga dapat. Jadi cara dia kita kena alert dengan perkembangan dia, mungkin kita rujuk kepada bagian apa nih kita panggil pemulihan. Ada bagian pemulihan dalam PPKI sekarang ini, kita rujuk melakukan tes lah, samping ujian-ujian daripada UBK dan sebagainya. Ya, kemudian seterusnya mengambil kira keupayaan dan latar belakang murid lah. Ini selalu kami buat di sana. Kami panggil sebagai caknan murid. Ada masalah dia tidak hadir, kami akan datang di kampung dia, tanya kenapa berlaku begitu, dan kalau masih boleh dibantu, bantu. Oke, ini banyak nih ada beberapa hal lagi di sini. Oke, yang kelima ialah ciri guru itu adalah bersifat integriti, kebolehan. Lagi satu adalah empati. Empati maksudnya bagaimana kita boleh masuk tempat empati, mungkin tidak akan selesai, tapi empati bagaimana kita boleh masuk membantu mereka yang memerlukan bantuan. Kita punya klien di sini murid, jadi bagaimana kita boleh membantu murid itu menangani masalah. Kemudian nilai murni dalam menjalankan tugasnya. Ya, jadi ringkasnya SGM ini ataupun standar guru Malaysia 2.0 ini merupakan standar profesional keguruan yang menetapkan kompetensi, kebolehan seorang guru dari segi amalan, nilai, dan juga memastikan pendidikan berkualitas dan menjamin kemandirian murid. Kemudian yang seterusnya adalah membina keyakinan dan profesionalisme, pengalaman mengajar. Pengalaman mengajar itu menjadikan kita yakin dengan kerja atau tugasan kita, cabaran kita, dengan beretika dan berupaya melaksanakan tanggung jawab dengan jemaah.